Halleluiah. Halleluiah. I dam hiam aw le? Dam maw? Ko le. Nen dong siapan hong nuisak ni ngei te maw kei. Tawm ci kisak sawm ta ding maw. Ka ci a ma ci teng khut lang ni le. Halleluiah. Cidam sinsen ni ci. Cidam sinsen ni ci teng khut lang ni khut leng ni na pa ni ni halleluiah. Cidam khit ciang bang sam hiam ci le. I lung a dam hia le? Dam maw? Lungdam te khut lang. Halleluiah. Ka lungdam taktak e ci te khut beng ziazia. Tena dam maw i cih pen i pumpi a le maw? Dam maw? Dam mah. Tun i lungsim dam tak i lungdam. Bang ci lai a le? I kha ci lai a le. Halleluiah. Ka kha dam sinsen e ci te khut lang. Halleluiah, halleluiah. Ka kha dam sinsen e ci te khut beng lian e. Halleluiah. Lungdam maw? Kha dam sinsen, lungsim cidam sinsen le taksa cidam sinsen le tuni Pasian hong bia khawngsak ahi manin tua Pasian in minthanna ngah masa ta hen. Amen. Tuni ah kei zong lungkul mahmah ahi zongin ah ka hun a ciah teng hangin ah, zani ni zani a ciah ding hi na dingin ah, ya, kei a ding ka pu na hi i siapi pa sia, i senior pastor pa sia em no ci ni. Amah tawh ka kimuh leh ngeina om kei, nipi ni biakinn a khawm lo ding ciah ding cih bang ken zong ngawl kei, Pasian na ngawl kei ci sa. Tua ciang a, met mat bangzah bangzah a mat phial zong postpone in la, nipi ni hun zang khawm ni cih tak ciangin ah ken zong Niang a ngam lo, lungdam teng zong i Pasian min, Pasian hoihna zong kikum khawm lo hi manin ah, ci-in ah. Hun a awng kei ta zongin ah, ci-in ah, kammal thak ka theih sinsen pen extended greetings ci maw. Tua program tawh thu ngen in ah, na ut ta nong ngen in ci leh maw. Ahi zong na sau ngen kei in ah, ahi zongin ah, ka sunga om Pasian ci ni. Ka sunga om a nungta Pasian in a kitangsam hongsak, ei teng i nek ding, ei teng i kitangsam kammal, kitangsam hongsak hong pulak ding a. Amen. Mimal kim pen kha cidam sa sitset leh kammal khat hamtang a lim mahmah kammal. David kumpipa in a sakuh ngek ne bangin lim ka sa zungzung a cih tua kammal khat hamtang a ne san ciah ding hi a. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Ka lungdam mahmah. Hong thei tampi om ding in, hih tuni a mi khawng pen a pan a tamzaw pen hong thei nawn lo ka hi. Bang hiam cih leh a tamzaw pen khangno mete kei pen. Khangno ding a la khangham, khangham ding a la khangno. Mi lak lawng lai ka thei pen maw. Pai het lo. Mi tawh kimeisep ciang a, hong meisep ding hong ka ut lo pen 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 a, i siapa hong meisep pen ka ut lo pen maw. Tua pen, bang ci a sai, a sai a te lo i thei pen a nuam hi maw. A sai khol lo te thei pen nuam pha lo hi maw. Ei na, ai zong na, tua zong Pasian nei na ci nei maw. Jeremiah 29:11 a pen. No a ding a hoih zaw ka ngiat kei, kei ka thei hi ci ciang a maw. Kei a ding a Pasian a hoih zaw a ngiat pen kei theisak nai lo ve. Tua ciang ka lungnuam ve ve maw. Halleluiah. Ei na, Bang hangin ah JK Kam lasakpa pen thugenpa suak hiam? Halleluiah. Bang hangin ah awng saksak hiam le? Lasak ding bang mangngilh. Tua tum December 13 ni a Yangon hong tung tua pan ciah tu Kawlpi ta hang teng ka kham khua uh, tu ciang ka pi law ta uh ci ni. Tua teng lum ne ni na. Ka pi law ta uh ka ci ciang a pi law ta lo teng kei a hi lo ci nai na lo maw. Tua teng kilum ne to in ah Pasian thu gen ci ni. Mi hong theihna lasa la phuak ang theihna a hiang la nih vei ka sa pen. Tua zong Pasian in tua tung pen thu gen in hong ci phot hi teh. Thu gen gen in a la sa ding kithawi pen ka aw suak nawn lo le. La a ding a la sawn to zo nawn lo. Bang le bang le Pasian in thu ding hong sak phot hi cih khat le. Kei nuntakna tawm cih khat maw. 89 kum in Sia Kim Khan Khual Pilata Crusade Hall ah tungtawn in kha gupkhiatna a kei leh salvation assurance maw, gupkhiatna kiciapna ka ngah a. Tua tawh ka nuntakna pen Pasian thu sung mah, Pasian thu na na ka kiphual pen bel ka neu tu kum 4 kum 5 ka pa ka Sunday school kihel. Ka Sunday school ka khen ka tuat leh kum 15 na pai. Kan te bang ko. 15 pai na Sunday school sia sem leuleu, kum 5 sung Sunday school sia sem man. Tua te kawm bek le zong 20 pha ta tawh. Kawm nawn het lo ding ei. A het lo ia. Tua khit ciang lai TV suai a kum 7 sung koi a la siam a le. Tua te kawm bek le zong kithak ta maw. Tua khit teh lai Norway kum 8 om lai. Tua khit ciang na gawm na ta maw. Tua te hi na wai na kum maw. Om lai kum 2 Singapore lai maw. Lai se. Tua te kithak kei lo maw. Ina ka ci lo na tua ka Pasian thu le la ka khangto a. Gupkhiatna ka ngah a, ahi zongin ka lungsim sungah ka lungkim zo mahmah lo hi Pasian thu ka nekna. Tuni le 12 nunung lam ka ciangin ka lungsim sungah bang kilo hiam cih leh, knowing about God le knowing God, Pasian thu theihna le Pasian theihna cih ka kibang het lo cih ka lungsim sungah singkhawm mukpi khat lut hi. Ka neu tu pan a thu ka gen, la ka sak, la ka phuah, kei nak bang thu lai in la ka sak ka phuahte, biakinn sungah khangno makaihna ahi zongin ah, bangbang a ka sep ka bawl, pawlpi a ding ka sep ka bawlte, Pasian gam a ding ka sep ka bawlte khempeuh pen Pasian tawh ka kitheihna sangin Pasian thu ka theihna ciang na hi hi nge ci. Mi nuntakna ka etna hi lo a, kei le kei ka ki-et tak ciangin ah, ka theih tektek ka khuak sungah ka koih a, ahi zongin ka nuntakna apply, application, keimah mah in ka zat loh thu na tam mahmah ahi. Tua ciangah sunsiah puak bangin ka puak a, tua pengpeng kan ni khat hi. Ka theih tam mahmah. Sia, i siate mah zong, Sia Min Thang, Pasian mi zat hi tampi tu kan theology tampi tak, theology tampi tak, theih ding tampi tak, sang pilna ci le a zong. I pil kho lo mah ni kei le, pil khop ka ding tak mah kisil le le maw. Kisil le le. Ai ciangah leitung nuntakna en le hang. Mi muhna a zong cei kei kam pen, mi sia lawng ci a muh ding khat zong kihi lo maw. I hoih lo lo hang, sia lo sam lo maw. Tua khat a kong in a kei le kei pen, Pasian thu zong zui zong kisa, zong sem zong kisa, in a 2010 tak ciangin a bang ka lungsim sung suak hiam cih leh, ka sepna Pasian gam le a dikna zong masa tua le a dang khempeuh kong pia tuah ding hi. Ci a ciangin a Pasian gam le a dikna pen zong khin mahmah ka hih teh a thaisa ding pa ding ci ka sung hang lo le. Halleluiah. Het lo le. Tua pen a bang gen hiam cih leh, nidang a sem ka kisak, sim ka kisak, thei ka kisak teng pen ken zang lo kai. A thei kai ciangin a, oh, tua leh Pasian pen knowing about God ciang bek lo in, amah thu le amah tawh kitheihna, halleluiah, amah tawh kitheihna ciang, a thu sim gen kik ciang hi lo in a en zang ding. Gentehna Lai Siangtho i sim ciangin gen kik ding ciang le mi thuhilhna ciang bekin ka sim ngei a, nidangin. Tun ahih leh kei a ding bekbek ahi ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka thusimte, ka lasimte, ka laphuakte, ka Lai Siangtho ka sim tak ciang, nidangin mi a ding bek ka sim tak ciang, ken ne kha lo kai. Ken ka gente, ken ne kha lo, mi pia, an huan na mi pia, an huan na mi pia. Ken ne lo kai ciangin a, tun ahih leh mi piak ding pa ngaihsa ta kai. Halleluiah. Lai Siangtho ka sim tak ciangin a, ta thu theih nopna le Bible study ci kong san theih nopna tawh ka sim a, tun ahih leh limsakna tawh ka sim hi. Halleluiah. Jeremiah 33 tang 3-na hi lo mah sa mah lo in a, i sim khawm nei lo maw. Jeremiah 33 tang 3-na, kei nong sak leh Amen. Lai Siangtho lo na ziahziah a sim pawl i mimal kim Topan a sim siah le Topan mun thupha pia ta hen. Amen. Khut beng na peni na a sim le le. Tua in a kei bang ong hopih hiam cih leh, Lai Siangtho pen i cih mah bangin a, a nungta Pasian kammal hi a, a Pasian nungta ahih teh, hih a Lai Siangtho kammal, ama kammal nungta hi in ong hopih thei ding hi ci lam in a ka nei hi. Halleluiah. Kei nong sak leh kong dawng kik ding a, a ki-im cih na theih ngei nai loh thu lianpite kong hilh ding hi ci mawk ahih teh, Topa Pasian a ki-im cih thu ong na hilh in la. Halleluiah. Thu lianpi a kigen nai lo ong na hilh in la. A nungta na hih man kei hopih in ci Lai Siangtho pen mi a dingin pia nawn loin kei a dingin ka sim tak ciang, Mangten revelation ci in a, ei Kawlpau in a phawk a hong ci ding maw? Ei pau in a phawksakna, theihsakna tampipi, tampipi. Lai Siangtho i sim sinsa, siate mah in hong gengen sate tungtawnin kei a dingin special takin tampi hopihna ka ngah. Halleluiah. Tuate pen ngaihsut tak ciang lim ngaungau hi. Halleluiah. David kumpipan Sakuh gek a cih pen sang zong lim zaw. Halleluiah. Tua pen koi dan a ciang gen leh hiam cih leh, a ni leh kan ciang kivak in a, gen leh nan, Bawngsa peuh ci ni maw, na ci peuh bawngsa sa peuh ni maw. Bawngsa peuh i nek tak ciang a, hai, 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 hai na, a tui teng bat, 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 a tawpna ciang a te om in tua fak te. A tawpna tak ciang a gim zong a bei ciang a, i lei tawh, i ha kawm a, a ciang a gim teng tawh. Ci te maw. Tua laitak pen lim te lai, halleluiah. A tua dan a Laisiangtho kammal khat hong hopihna om tak ciang tua pen ci bang a, ciam ciau ciau pen lim lua hi, halleluiah. Kammal khat hong hopih tak ciang tua pen tang khat ahi hang, i zakzak ngei mah, i sia le pa le makaite hong gensa kha i ngahsa mah hi napi, tua bang Pasian hopihna i ngah tak ciang a zai zaw ci ding maw, a lim zaw, ei a dingah a lim, i nek lian ding a om ding ahih ciangah tua pen bangmah tawh kibeh thei lo ve, halleluiah. Tua bangin ah, khuapiah sia ci ding maw, Laisiangtho pen nidang in thangah thei na ding teng bek ka sim a. Thupha na ngah ding uh hi, tua cih teh tua bang, na ngam uh, hong damsak ding hi cih teh pawl a hoih teng bek kha in ah i sim a. Ahi zongin ah, Pasian lamlahna tawh ka sim theih tak ciangin ah, tua ciamciam a na ngah ding uh hi, na numei kizuak nu aw, ciam Jerusalem a kona cih khawng. A hoih lo teng zong sim ka kipan ta, halleluiah. A hoih lo teng i sim ciang bek a hoihnate kingah thei ahi bang thusim zong hi mai ve, halleluiah. Nidang a hoih lo teng kei a ding na lo in ah, a hoih teng bek kila hi. A hoih lo teng na lo in ah, a hoih teng bek kila tak ciang a hoih pen kip lo ai. Bang hiam cih leh tawi khai pen, voksa tawi khat le suang sik mah le a kip tawi khat. I khai khawm ciang pen tawi khat ahi lam kithei. Tua mah bang a thupha bangzah in gim hiam, thupi hiam cih a hoihte i theih loh nadingin ah, Laisiangtho kammal sungah hauhsiatna awngte lam ahi ding. Halleluiah. Totna thuhilhna. Note hamsiat a tuak ding uh hi hong cih, tua leh bang hang hite hamsiat? Bang hang leh, bang hang tuate hite gen? Tuate tua hi gen, tua pen kei gen a hi lo maw? Kei zong tuate mah bang hi lo hi lo maw? Amah mawk bang tektek in ka mawk kei lo. Tua bang hamsiatna a tuak ding ka kilawm den ci-in ah, tua hamsiatnate zong kei leh kei a ding ka la. Halleluiah. Tua hamsiatnate kei a ding ka lak ciang bekin a hamphatna le amah hopihna a hoih lampangte kei a ding suak thei pan hi. Halleluiah. Tua hi manin Laisiangtho ka sim tak ciangin ah, sim nop lo deuh le sim nop deuh lo ka nei lo kei a. Mahte, sorry. Piancil pan Mangmuhna ka sim to tak ciangin ah, khauh bangzah hiam ci gen len a kisial, sorry, len gen kei ning maw. I sim to tak ciang kan nei ngam lo ve. Bang hiam cih leh kan kha leng tua tengah a thusim pom kha leh kal kha ding in a ci-in ah, kan ngam lo, gawi tawh ngiatngiat, gawi tawh ngiatngiat a ka sim leh mi teci pan a mi thugenna a kizang ngei khol lo Laisiangtho tang khawng peuh tawh hong hopih ahi. Amen. Tua pen a thusim a ki-it cih tak i tak na om ve ni. Tuate sung lam panin ah tha ka ngah phat deuh leh keimah mah ka kilamdanna mahmah hi. Isaiah a lian 9 a neu 6, project a pan a sa thei deuh. Laisiangtho kengte en ni in ah, Isaiah a lian 9 a neu 6. Lungdam tawh i kawm tak ciang a i sim den theih kammal. A lian pak kei le, a lian pak kei le, Laisiangtho nei teng in maw. Sim khawm ni ka te. I ready hia? Khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh eite a dingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Amah pen eite hong ukpa hi ding a, ama min pen Lamdang Thulakpa, Vanglian Pasian, Tawntungpa, Nopsakna Bulpi kici ding hi. Halleluiah. Hih Laisiangtho tawh Pasian hong hopih tak ciangin ah, tel dan a tum dang deuh ci ding maw, a zai deuh ci ding maw, definition ci ding maw, a khiatna dan, kei a ding ka nek dan a lem ka tel thei dingin a koi ci maw hiam ci leh. Manglai in a gen nem se leng, a khiatna a kibang lo guai sa lo ma. Kena. Ei a dingin a child is born, ci maw, a son is given. Naungek khat suak in a tapa khat hong kipia hi. Tua pen Pasian lah tak ciang koi ci mah hiam, given ci pen hong kipia hi na. Hih tungtawn in a present ci suak in a, Christmas present ci na te, Christmas pen a hun i zat tak ciangin a piakkhiatna ahih manin ci na, present kipia in a, Christmas hun pen letsong kipiakna in kizang hi tu pa. Ko Norway gam bangah Christmas kibawl in ah, Christmas holiday kizang napi in, sang kikha napi in, a Jesu min kilo nawn lo in ah, letsong piakna pen na khat bang na hi. Naupang sang naupangte kiang ah Christmas hong ngaihsun ko le, ko le bang phawk pen ci-in ah naupangte dong le, Santa Claus ci uh hi. A Jesu phawk nawn lo. Tua ahih manin Christmas kibawl tete bang hiam cih leh Pasian in ei letsong hong pia ahih manin a bawl hi a. Amen. Tua pen Christmas present ci-in ah Pasian hong pia. Tua a present pen ei mi teng, leitung mi teng in ah vantung gam nuntakna i ngah theih nading a letsong khat hong pia in ah. Tua ama sungah, tua Christmas present sungah bang pen kihel hiam cih leh, tua na i gen Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Ete, lamdang thulak pa, vanglian Pasian, tawntung pa, nopsakna kumpi ci. Tua teng, packing sungah tua teng van li, ki-um sitset in ah, packing kithup in ah, tua pen leitung mite a ding, a um mite a ding in ah, zat lian ding a, parcel hong pia hi. Halleluiah. Tua pen Christmas present ahi ve. Hi na, lungdam pawi i cih pen, ama takah hoih lua, ei pau, hoih pha deuh e, Christmas ci mawkmawk khawng le, a dang, a dangte, mi dang dangte pau sang, ei pau pen, lungdam, lungdam, i lungdam ding pawi cihna hi na, man nei penpen in. Luka a lian 2 a neu 10 sungah zong gen in na, tuni tak in na mi khempeuh i lungdam nading in na, ci na bang, tuni ten bang. Tua le tua, bawngkuang sungah hong suahna pen, lungdam huai hiam ci le hang. Pasian in hong lak a ciang a bang gen hiam cih leh, tua a bawngkuang sung thu pen lungdam huai thu hi nai lo a. Amah hong pai ding pen, hih teng khempeuh hong sepsak ding, hih teng khempeuh hong pia ding a, hih teng hong piak theih nading in ah, singlamteh tung a si ding a hong pai hi. Amen. Singlamteh tung si in ah, tua a sisan, singlamteh tung a luang sisan, amah hong sepsakna, i up i satna tawh leitung mi khempeuh in ah Pasian ta i suah theihna pen a lungdam huai hi pan a. Amen. A singlamteh thu om kei leh a bawngkuang thu i khiatna nei lo. Tua pen i lungdam theihna pen singlamteh hang na hi kei hi. Christmas pen ama thu in Jesu bawngkuang sung suak in, ken tua Farisai-te in ah, ken tung pan a sawnkhia dingin a kigin laitakin sawnkhia kha hi leh. Mi pawlkhatte in ah kumpi a sem dingin, kumpi sem uh a cih laitakin leitung kumpi hong sem hi leh. Singlamteh tungah a sep ding tun loin lam piang hi leh. Tena le sung piak ten kimah lo ding a, i Christmas i lungdamna zong a khiatna om lo ding a. Tuni-in i lungdam theihna pen a bawngkuang hang hi lo a, singlamteh hang hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi Christmas ni December 25 ni bek a lungdam i hih leh singlamteh tungah lungdamna hang hi lo a. Singlamteh tungah lungdamna, tua singlamteh Jesu sisan hangin a lungdam i hih leh Christmas December 25 bek hi loin ni 365 kum tawntung a lungdam thei ding hi ta hi. Halleluiah. Tua hi pen Paul in ah Philippi a lian 2 a neu 4 sungah lungdam un kong cih kik in ah lungdam un. Rejoice in the Lord. Can I say again? Rejoice. Lungdam un, ci pai amah thong sung pan a pualam a om mite lungdam ding a hi. Thongkiapa in a pualam mite lungdam ding a hi cih pen lungdamna lamdang ahi leh amah. Leitung mite ei mahmah pen i lungdamna pen circumstance i pat hun ciang i nu le pa i sanggam u le nau pawlpi sung lawm le gual kilem lohna om leh i lungdamna bei ahi. I upna na nawn kia thei ahi. Ahi zongin Paul in tua in ah thong a kiat laitak, bawlsiat a thawh laitak in lungdam ding mi hanthawn ahi ciangin ama lungdamna pen Pathian cin tungah a mu ding ahi lo, singlamteh tungah lungdamna hang a lungdam ahihna. Halleluiah. Tua tawh lungdam thei le hang kum sim, ni sim i lungdam pawi a gualgual hi ding hi. Halleluiah. Tua hi na, tuni na. Tua packing, Pasian in hong piak parcel thum Christmas present sungah li a om teng pen Wonderful Counselor kici in ah lamdang thulak pa hi in. Counselor i cih pen ei thei, ei mipi thei thei pak ding in ah, tanyung ah gamdang mi sa i sep tak ciangin ah, tua thu hong sit, ei a ding a na sepsak. Hih teng hih teng sem le cin visa ngah, hih teng ngah thei, hih teng tua teng sam lai teh ci a, thu hong hilh pa pen counselor kici a. Ei a dingin i tupna a tun theih nadingin hong pa pen counselor kici a. Amen. Tua bangin ah i nuntakna ah Pasian kiang i tun theih nading, Pasian deihna bangah i gamtat theih nadingin counselor dinmun a la pa Jesu hi. Halleluiah. Doctor hi. Halleluiah. Tua hi tuni in Topa zong ahihnate i gumpa bekin mi tampi kisang a, Topa mun ah kisang kei a. Amen. Pawlkhat in thu i dong kei a, pawlkhat in amah pen nasempa, Topa Pasian hih sepsak o. Ei deihna a sem ding ciang bekin amah i ko a, Topa Pasian a bang cih ding ka hiam? Amah i dot ding a hong pai. Amen. Wonderful Counselor. Amah pen i advice man ding ahi ve i nuntakna. Nisim khentat lah haksa buaina lungkimna i dot tak ciang, Topa bang cih ding ka hiam maw, kei ci mawh ta hi. I cih ciang ama hoihna kilaksak ding. Halleluiah. Tua ding a Pasian bu sungah pa hi. A nihna bang le Wonderful Counselor. Mighty God. Vanglian Pasian. Ama vangliatna pen Lai Siangtho sungah zong om, en zong um na hi hangin ah, James Lai Siangtho sungah Jakob i gen pen i nuntakna sungah tua i upna pen i practice, i gamtat, i zat, application ah i zat tak ciangin ah tua i upna in ah na hong sem hi ci a genna hi. Tua mah bangin ama vangliatna, vanglian pa ahihna pen i nuntakna sungah, i buaina sungah, i pawlpi kalsuanna ah, i innkuan kimakaihna ah, ama vangliatna sungah muang takah i om hi. Amen. Ama vangliatna i ci a gentehna in ka pumpi tungah damlohna khat om ci ni. Gentehna maw, gentehna gilsan vei ci ni. Gilsan maw, gileng maw, gileng maw. I gilsan vei pen, the mighty God, a vanglian Pasian pen hih ka gilsan natna sang vanglian zaw hi ve aw i cih ding lungmuang ahi ve. Halleluiah. Tua hi Pasian, tua ka gilnatna sangin ah ama vangliatna lian zaw. Halleluiah. Tua tawh ama i vangliatna, i confess-na, i wulkhanna, i sanzawhna, i lakzawhna, ama vangliatna tungah i kingakzawhna dingte, aman hong ut penpen, hong lungput penpen hi. Halleluiah. Halleluiah. Amah i muang hiam? Pasian in muan ding deih. Singlamteh tungah hong sepsak pen muan ding lo, uk ding ahi. Uk ding, Jesu in hong uk hi, um. Jesu in hong kum khia ahi teh, muang nel kei teh maw, cun thei lo ahi maw. Tua ciang Jesu tungah, singlamteh tungah Jesu sepsak pen i uk ding hi a. Ahi zongin ah, tua ama vangliatna, vanglian Pasian ahihna pen nisim i nuntakna i muan ding hi. Halleluiah. Tua muang peuh le hang, in God we trust, mate. USA a ci mah. I nisim nuntakna i muanna, i muan ding pen ama vanglian pa hi maw. I piakna sang, i natna sang ama a lian zaw ahih ciang tua ama muanna sungah om le hang tua natna teng le buaina teng tawh khia ziazia. Halleluiah. Tua ding a Pasian sungah pai. Amen. Mighty God. Everlasting Father. Tawntung Pa, everlasting a cih pen bei hun nei lo e. Revelation hi, Mangmuhna sungah Alpha le Omega ci mate, a panna le tawpna ci mawk ahi ci. I Lai Siangtho bu le i Pasian, i up i biak Pasian pen Lai Siangtho lui hun, kamsangte hun pek a nasem, sawltakte hun pek a nasem, a vangliatna hong ngap cih banga en nena ni kan tak khai a khat hi. Amah tawntung pa hi. Tu zong sem ve. Halleluiah. Tua vanglian Kha Siangtho, Kha Siangtho Pasian in sem khin a, tu zong sem laitak a, zong sem lai ding hi. Halleluiah. Ka nuntakna tua Kha Siangtho in na sem khin a, zong hong sem laitak a, zong sem lai ding hi ci a, ama vangliatna tung i ngak ding Topa nei hi. Amen. Tua pen a, gualkhan ding hi. Halleluiah. Pasian in sem khin a, zong sem laitak a, sem lai ding hi ci ngen ei pen kha ni cu. Pasian in sem khin a, zong sem laitak a, zong sem lai ding hi. Halleluiah. Tua pen amah everlasting le tua, Halleluiah. Tua i Pasian pen a tawntung in om le, everlasting. I phawk hun bek hi lo in ah, i phawk loh hun zong a om hi pai. Amen. I kitangsap hun bek a en amah ko zapzap in ah, i kitangsap loh hun ciang, amah deih loh i sep hun ciang amah ei khiat a om lo bang ngaihsun hi maw. A tawntung a om hi pai. A tawntung a om hi ding ahihna pen a letsong sungah, a Pasian sungah pai. Amen. A lina bang in ah, Prince of Peace. Ei pau in ah kilemna kumpi ci in ah. I sia le makaite thei zaw in ci. Peace cih pen kilemna bek hi het lo ve. In ah, Norway ten zong Peace pen Fred ci mahmah. Fred i a khiatna pen definition pen Freiheit, Frieden. Gal om lohna ci. Gal om lohna ciang pen ka lungnuam het lo. Daihna cih pen gal om lohna ciang hi het lo. Kilemna om ciang sem bek hi lo in ah, i sungah daihna a om ngiat pen a gen. Halleluiah. Halleluiah. Humanism subject khat kum khat ka sin laitak in ah Pasian bang hong hiam cih leh, hi in ah, kilemna le daihna cih pen leitung mite zongzong in ah a zon zahzah in kilem lohna piang ahi. Ki-it i kihanciam in ah, ki-it i kihanciam zahzah in ki-it lohna in nungzui ahi. Tua in ah bang ngaihsutna Pasian pia hiam cih leh, kilemna cih leh ki-itna cih pen a pualam a zon ding hi lo a, i sung pan a om pen zat ding ahi. Halleluiah. Sia sia ho bu tong sia. Halleluiah. Zon nam hi lo in ah zat nam ahi. Kilemna pen zon ding hi lo. Ki-itna lo, ti mi suai khang pawlpi ta ki-it ding hi lo. Nang na gei a pa na it leh a mang hi lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua pan na kim ta pi ding ho pi ngiat ta hen. Amen. Itna i zon leh kimu lo. Zang le hang i nong i le. Tua ciang daihna pen a tak a gal om lohna ciang le kilemna ciang le hi lo in, Pasian tawh hun la in lungupna taktak tawh Pasian tawh hopih thei hi cih lametna le upna tawh ka kihokhit thei zawh. Pasian hopihna ka zatzat tak ciangin ah bang ka lungsim sungah bang hong kilo hiam cih leh, tua leh kei 89 kum a a piangthak pa in ka lungsim sungah tua daihna ka nei hiam cih kei le kei hong ki-examine ai, hong kisansit sak ai. Tua leh kei tungah a hoih lo hong gamtate tungah zong hoih lohna mah tawh kik nuam ing a, hong hehsakte tungah hehna kammal mah zang kik nuam ing a, hong kote zong za kik leh hehna mah tawh ko kik nuam ing a, hong gensiate ka zak kik ciang kei zong ama thu gensia kik nuam ing a. Haksatna buaina lungkhamna khat ka tuak ciang thu um lote mah tawh kibangin lungkhamin, lungkia in, kapin, thumin ka om thei a. Tua ahih leh tua daihna a cih bang hi a, Pasian i hong piak taktak daihna ka ngah hiam cih ka kisit leh ngah lo kai. Ngah lo kai. Tua daihna pen koi pan ngah ka hiam cih leh, Johan a lian 4 a neu 23na ah, "The true worshippers will worship him in spirit and in truth," ci le. Pasian a bia taktakte in ah thuman sung le Kha Siangtho sungah bia ding hi ci. Halleluiah. Tua i biak tak ciang i Zo lai le i Kawl lai ah om kei in, Mang lai ah om in ah, tua bangah a biate pen the Father seeks ci. Pa in ah tuate zong hi ci a Mang lai ah om sese hi. I sia le makaite in thei zaw ni in ah. A tua bangah a biate pen the true worshipper ci in ah, a tuate pen Pasian zong ci a, kimu cih takin kimu e. Halleluiah. Pasian muhna i cih pen i lungsim i kha kawl bang le tua nang huih ngiat tawh i zon tak ciangah i muh pa hong mu, tua mun san ngiat pen Pasian hopihna i zakna hi a, tua mun san ah daihna zong om a, damna zong om a, ama i kawl bang le miatna zong om a, te bang le presence. In his presence i ci. Ama i mainuam, ama i hoihna pen tua i kizop laitakin piang ahi ve. Amen. Tua laitakah i ngah lungnuamna pen bangmah tawh kidek thei lo a. Ahi zongin khat veivei ciangin ah tua lungnuam takin ah ama sungah kalsuan in nisim amah tawh kikawl in i om laitakin Kha Siangtho i deih loh, i ci le sa deihna, i kihihsakna, lian i kisakna, pil i kisakna, hat i kisakna khat peuh hangin mi khat tungah Pasian i deih loh kampau kha maw, sem kha maw, gamta kha maw, khat a om ciang kei leng ah bang khansa ka hiam cih leh, tua leng ah hong om daihna pen kiktak ahi. Bang kibang hiam cih leh, khuamial laitak ah mei hong pai laitak pen mei piak leh tua zah a kitel ahi. Tua daihna pen hong tak tak ciang na bang hiam cih leh, mah bang leh depression lut in, lungkhamna, lungkimna, lungkiatna, lungneuna, hehna, thangpaihna, mi muhdahna. Halleluiah. Zia, zia maw. Tua pen i mun kul a lian. Hong a lian tak ciang maw, bang lungsim lut hiam cih leh, ka nuntakna man nei kei sang ni. Gen leh nan si zenzen leh kua hong it ding a, kua hong tham ding a. Kei hong it kua, kei ngan cin zong leh hong it khawng mu lo. Kua nong ngai kua ni tak kua, kei tang ding in a kua kipia ngam ding a. Bang lo khat hi leh kei ta ding in a lamka hi nuam tua om tam ci khawng ka ngaihsut ciang om lo ai. Tua pen bang hiam cih leh a om lo taktak hi lo in, tua Pasian tawh i kizopna tua daihna a sut ding taktak kampauna khat ka neih manin tua daihna pen Satan in hong sut a, tua lungkimna tawh hong guan na hi hi a hi la Pasian phawksak ahi. Halleluiah. Tua bang phawksak na ei peuhmah pen ka daihna Pasian kiang pan a tang ka hih ciang a bang siatkhialh nei ding ka hiam cih na ka sang ngetna hong pen ka lan kik a. Halleluiah. Ka lan kik a leh a gamla khol lo khat a nawm mai. Mai thum khawng leng leng na thum a. Oh, tua nu tua pa tua ma tua pa. Tua ka gamla Pasian in nei lo ai ve maw. Halleluiah. Kimu pai. Kimu pai ai ciang a. Amah le kei kikal a kei khial het lo kei amah khial mahmah. Amah lo kei khial ang tuak lo. Hi napi in amah tung ka khen lo hang Pasian tung khial kai. Ka kampau tawh khial, ka ngaihsut tawh khial, ka gamtat tawh khial. Tua pen amah tawh a kizom den daihna a ngah mi khat a dingin tua pen mei hong khiat a ding si. Tua ciang tua mei khiat pen nuamsa lo tua ciang a nuntak nop lo lo. Tua ciang leitungah suicide cih khawng amah le amah kithat cihte khawng i omna pen bang hiam cih leh nuntak haksatna ni khol lo in a depression in a sihnopna, mi hong it kei cih lungsim a lutna pen. Oh, tua mah a kilawm suak Pasian tawh a kibeh kik lo bang hi leng tua lunggimna in hong that zo ding hi hi. Tua ding pen Satan in deih mahmah hi. Tua mah ka zon kik tak ciang Pasian in kei na ka mu a. Oh, Pasian deih lo tua ka sep kha ka muh tak ciang Topa Pasian aw, hih ka sep kha sorry mahmah ei. Halleluiah. Sorry mahmah ei, maisak ong. Tua nu tua pa tung pek a khiam ding in a kong khiatna lian zaw ei ci-in a Pasian mai-ah kong thum kik sak thei hi. Halleluiah. Tua tawh ka thum kik tak ciangin a, dena lungkhamna, lunghimawhna, depression, anxiety, a vekpi haksatna pen khempeuh pen hui let khiat bangin piauh cin mah hlah piauh tua le, nuna piauh cin hlah hlah le piauh tua le. Halleluiah. Tua bangin a lungkhamna pen hong pek kik tak ciang, dena lungnopna in hong pek kik in a, ka mei hong pai kik ai le. Halleluiah. Tua pen mi a gengen kuamah tel zawh loh lungnopna ka nei ta a cih pen tua na hi hi a. Tua lungnopna le daihna pen kuamah telpih vet lo. Awng lala, awng lala, kei nin a hai hong sa. Kei bel na hai vet lo kei. Kei hai vet lo a kawm in. Tuni mahmah lo hai hai siam siam hong sa ni. Kei a hai hi vet lo. Halleluiah. Hai vet lo. Nungin a minute lam sam in a la sa ding le, kua pen te ni bang ding in pai. ZCA pawlpi ah nupi pawlkhat pen sei ding ci mai ni. Kikhup ziahziah. Tua laitak Pasian hopih e. Hihte hai sa mi, i phot tak sa. A den ciang bang a hai hiam cih leh mi muhna kilawm lo. Pasian pen koi lam biak hi, luk kawm a biak zong ngei kei, kikhup kawm a biak zong ngei kei, diang kei zong ngei kei cih tawh hong hopih khol. A den ciang tua teng in a langkhat tawh hong hopih hi na. Amau teng bang hi hiam cih leh a nungta Pasian pen kumpi ahihna a kihpat piu in a, kumpi ahihna tawh amau a piak guak guai uh ahi. Leimai tak a kikhup ahi pen amau nuamsa lo in a, tua hi ciang a feeling tek kei in a, nambat khawng hong si khawng kisut ciang a feeling tawh bang a kikhup kei, kumpi zenzen lo in a, kha sung a kibuak lo ahi pen. Amen. A Pasian pen liansa lo ahi ciang kumpi ni a koih ahi ciang a kumpi a bia ahi ciang a leitung a pil kisa teng tang a pil teu tang a Pasian a bia lote sang pil zaw ei ci. Topa Pasian. Amen. Pasian lungsim le kha tawh a bia theite pen Pasian a pil pen hong koih a. Mihingte na hi leh koih a sang zaw a a pil i koih a. Amen. Pasian i standard le human standard pen kilehna ta. Amen. Ahi zong i pil teu tawh mahmah pipi na tena i cih Pasian i lungsim i kha na mi kiang tawh kizom thei in a biak tak zah in a phat tak zah in phat thei le hang ei lo a pil pen i mun ngak to ziam ding hi. Halleluiah. Pil kawm in kha pilna tawh thuak khawm lai le kuam hong pha lo ding hi. Amen. Kei tua lut kai ciang a. Amen. Kei tua kina lungsim kha pilna lungsim. Amen. Tua ciang tua daihna pen Prince of Peace a daihna hi. Tua le ciang pen pastor tua a thuk pen Christmas present mahmah hi hang in a, a phauh lo kitam mahmah hi. Phauh ding, zang ding, ne ding, vitamin ahih leh vitamin C ahih leh C ahih na ding suan suan pan ne ne ding. Ama i ding a i pumpi i nuntakna ki effect sak, i nuntakna ki tet sak ding. Tua ciang a tua pastor pu pen ken 2030 pan kipan thok ta zang ziahziah tun bei nai lo ve. Amen. Bei nai lo. Pung semsem. Ka gen ding teitei ka gen a mun khat, khin mun khat, ka paipai le ka gen ding pung semsem. Hong ngah sa le nung kum khat pen gen le nei ding maw ka cih leh, hong kibeh tak lai ciang a gen ding khang semsem. Tua pen amah Amen. Amah sungah kibawl le leitung pilna sang pan a kisin thei lo amah tawh i kizopna tawh hong lak pen a thuk zawk lam, a lim zawk lam kicih sung pen amah tawh kikalsuanna hi a, tua in a Pasian biakpiakna hi a, tua in a daihna tawh kizopna. Hih parcel sung pen Christmas present a hong piak in a, a singlamteh gualzawhna, singlamteh tungah a sisan in a sepna teng i theih ciang, i nek tak ciang, hih i parcel kung khauh in i nuntakna na le hang. Tua teng khempeuh pen a nang na tua ba ba le Pasian tawh tua ba lo sa na kumpi a kici parcel kung sungah letsong ta lo ning teng pen i mimal a i nek ding hi a, amen. I mimal a i nuntakna application i zat ngekngek ding hi a. Sabawi tungah bibi lo tungah tua parcel kung koih a nutsiat suak ding hi lo hi, amen. Tua pen tua parcel kung khauh in a, phet in a, la in a, ne in, tua tawh ama in pek parcel kung zang in i nuntakna sungah a lungdam a suakta, daihna tawh kidim, vanglian Pasian ahihna i nuntakna zang in, tua Topa ahihna i nuntakna zang in, Tulakpa ahihna i nuntakna, Topa Pasian aw, hih ka na sepsak o ci-in i geelna a ap deuh lo, i geel ma in a dong i hihna aw. Halleluiah. I ap ciang a tang lo, i khasia in a i nuntakna. Topa Pasian aw, hih sibawi tama ding hi lo, Topa Pasian hih ka sep ding nong awi hiam? Hih na sep na sep ding hi lo, hih ka sep ding nong awi hiam? Nungak tangvalte tengah hih nu hih pa hiam? Tua in a masa le a nong sem le ei gel sang nuam zaw hamtang e. Amen. Tua pen amah pen nong sem a hi. Hih parcel kung a zang thei, a hauh thei, a ne thei, a hauh thei ding in a, tua kibol a hong tu in, hong pongsak in, hong khangsak ta hen. Amen. Pasian lam thei ahi lo in a, Topa thangpaihna lian zaw hi. Amen. Nothing can separate, even if I run away, your love never fails. No, I make mistake. You have new mercy for me every day. Your love never fails. You stay the same through the ages. Your love never changes. There may be pain in the night, but joy comes in the morning. And when the oceans rage, I don't have to be afraid, because I know that you love me. Your love never fails, never fails. The wind is strong and the water's deep. With your mercy for me every day. Your love never fails. The chasm is far too wide. I never thought I'd reach the other side. Your love never fails. You stay the same through the ages. Your love never changes. There may be pain in the night, but joy comes in the morning. And when face. I don't have to be afraid, because I know that you love me. Your love never fails, never fails. You make all things work together for my good. You make all things work together for my good. You make all things work together for my good. You make all things work together for my good. You stay the same through the ages. Your love never changes. There may be pain in the night, but joy comes in the morning. And when the oceans rage, I don't have to be afraid, because I know that you love me. Your love never fails, never fails. You make all things work together for my good. You make all things work together for my good. You make all things work together for my good. You make all things work together for my good. Yeah. You stay the same through the ages. Your love never changes. There may be pain in the night, but joy comes in the morning. And when the oceans rage, I don't have to be afraid, because I know that you love me. Your love never fails, never fails. Your love never fails. Your love never fails. Topa min thang na ta hen.